Herie vo splujet 'barzh eus ail c'hazh. Setu prest out Tangi? Salut deoc'h tout. Deus ar c'hiz emañ adnewesiñ tier kozh, met un arz eo ivez. Setu herie omp staliet 'ba La Chapelle de Brun ha Vanessa zo vont da diskouez dimp penaos goloiñ ur voger gant envioù naturel. Tangi, prestet eo ostilhañ? Anta Vanessa, ma de jeu? Ya, mat-tre. Bon. Ya, extra. Prest eo ar voger da vezañ goloet dija pe... Kazi prest, ya. Der 'm eus preparet traoù dija evit an devezh. Ya. Evit krogain de, de leuniañ tout an toulloù hag a zo barzh ar voger. Gant mein, quoi. Gant mein, ya, setu aze, der 'm eus lakaet unan amañ, evit ma vefe un tammig plan ar voger. Ya. Hag ivez ar pezh 'm eus graet eo ur gwiskad gentañ evit prientiñ un eil gwiskad a vo graet hirie asambles. Ok, Tangi, te oar penaos 'vez lâret ar gwiskad kentañ en galleg? Ar gopti, a zo dont gant ar ger-se. Ar gopti a servij da grouiñ un krog mekanik, ma faot dit, hag vefe ur voger plan. An devezh hirok an endu e red glebiañ leun-chouk ar voger. A berdeiz, neuze ret eo pompañ. Ya. Mat eo pe... Mat eo. Mat eo a-walc'h? Fiskal. Ok. Poent eo ober ur vetonerez. Allez. Teno. Da gentañ, ma 'm eus komprenet mat, 'vez ret non gwareziñ un tamm. Ya, peogwir ar c'hazh a zo dañjerus evit ar c'horf. Manegoù, pouezus-tre eo da lakaat manegoù. Ur mask hag war-lerc'h e relez lakaat scotch peogwir ar pezh a zo dañjerus eo pa vez razh o kouezhañ e-barzh ar manegoù. Lunedoù. Ok. Ah, lunedoù a zo evit, evit war-lerc'h pa vo taolet an endu war ar voger. Plijus spontus eo hein, ober endu ur c'hazh-kanab. Ne gavan ket ma divskouarn ken. Ya. Herie vo splujet 'barzh eus ail c'hazh. Setu prest out Tangi? Blant de brav e impliet razh-kanab war ur voger. Ba, servij a ra da, da, da terriñ un tammig santimant riou. Ah ya. Ha n'eo ket difuadenn, penn-da-benn, met kentoc'h reizher reizh. Neuze mat eo evit kregiñ vo lakaet dour e-barzh ar vetonerez. Pa vez enaouet ar vetonerez eo difennet-tre da lakaat an dorn e-barzh evel-just. Peogwir ar vetonerez a zo un ostilh dañjerus un tammig, neuze ret eo diwall. Neuze, sell, Clarisse. Prest eo ar boued, da'm soñj. Ya. Neuze, aze eo brav, brav hein, un tammig gleb eo. Hein, kouezhañ a ra mat, pegañ a ra mat ivez. Ok. Dourek a-walc'h eo c'hoazh, quoi. Ya, Normal eo. Evit an eil gwiskad eo mat. Mat-tre, Clarisse. Ah, mais Aer plac'h a vicher out, hein. Ah, N'eo ket posupl. Ah, bah, me zo vont da implijout ar annout evit labourat ba neuze. Ah bah, laouen. Bon, poent eo labourat war ar voger. Komañset vo gant ar gopti evit louzañ ar voger ha neuze lakaat razh etre ar mein. Kemer a rez un tammig meskaj war de da lochenn. Daou doare a zo. Ya. Pe mose evel ur revers pa c'hoariez tennis. Ya. Hag tennañ a rez. Pa 'z eus re, ret eo tennañ un tamm aze evit lakaat lañsañ en-dro. Barzh an toulloù. Mose. Setu. Ok. Aze 'm eus re pe... Mat eo. Mat eo? Ya. War-lerc'h tennañ. Kreñv. Wouh! Un tammig Jackson Pollock ivez. Setu gwelloc'h, matre. Ah Ur gest all zo, coup droit zo moyen d'ober ivez. Ah, D'un ok. tu all neuze, a-wechoù eo ret goût ober deus an daou zu. An daou doare. An deiz war-lerc'h, graet Ya. vo an eil gwiskad. Ha se zo ar gopti zo bet gouet dec'h. Setu. Zer Un tammig eo, quoi. zer ivez, lakaet 'm eus dour en-dro. Neuze ar memes gest ivez, met lakaet vo muioc'h. Ya. Hag war-lerc'h e vo talochet gant an talfas. Setu. Neuze aze e lakaan muioc'h war ma loa-vasan. Ya. Donc evit se e ret kaout ur mesklaj hag a peg mat. Neuze aze e lakaan Aze Tamm vez gwelet pedan. dustu pe goude pe... Dipand a ra. Normalamant gortoz a rez ur c'hard eur, un hanter-eurvezh. Dipand a ra deus kalzek a traoù. Dipand a ra deus an amzer er-maez, dipand a ra deus an dour a zo war ar voger, dipand a ra deus ar mesklaj. Alors, ret eo diwall, arabat lakaat eizh santimetrad diouzhtu. Un tamm pedamm e vez lakaet ter pe peder santimetrad bep wech. Ha gortoiet vez un nebeud dezho, tre an daou pe... Pas, non, non, gall a rez ober an eil gwiskad an deiz war-lerc'h. Ha ret eo bezañ un tammig ordonet, Ya. hein, ober tamm-ha-tamm. Hein, vez ket komañset amañ, ha war-lerc'h komañset amañ. Granteus de glask Ba ya. Ya. Aze eo ret talfasiañ. Ma rez war al leur a risk zo da gouezhañ pep tra. Ya. Neuze gwelloc'h eo da vont dre... Ok. Dre uhel, quoi. Un tammig fresk eo evit ober. Bon, sañset e vez graet un hanter-eurvezh digarez. war-lerc'h. Setu, talfasiañ aze. Mod-se e vo serret mat an andu. Hag ouzhpenn e rez un andu plan. Neuze ret eo labourat gant an talfas un tammig inklinet. Ya. Hein, pas plan, pas evel-se, mais un tammig Ah. war ar c'hoste. Ok. Setu. Un toull Ma 'z eus un toull, dastum a rez un tamm. Ya. Ah, Ah bon, on avait... ah, setu. Setu. E gwelet vo bremañ penaos vez graet evit kuzhat. Peurachui. Ma teus c'hoant da echuiñ pe de kuzhat ar c'hanap, zo moaien de lakaat un endu evit echuiñ. Mat, ba, deomp da welet penaos vez vez gwelet an andu finesamant bremañ. Setu, un tammig menaj vo graet bremañ. Poent eo achuiñ ar voger-se, met jeñchet endu. Ya, setu gant an endu-se n'eus ket kanap e-barzh. Ah nann. Neuze eo un endu evit echuiñ. A vo ket taolet... Ah, plijout a ra dit. Gwell a se. Neuze gall a rez tennañ da lunedoù ma teus c'hoant. Aze n'eus nemet traezh hag raz hag un tammig pigmañchoù. Evit lakaat pigmañchoù 'barzh un endu eo ret prientiñ un toaz gant saovant du hag pigment. Hag war-lerc'h e vo lakaet 'barzh an endu e-barzh ar vetonerez. Neuze aze e poent da lakaat un tamm spoen, setu, hein, evel-se. Ya, a-raok ma ne vije kalet. N'eus ket lakaet trawalc'h a zour war ar voger. Neuze e ya buan-tre. Ha ma teu da vezañ kalet, ha na lez ket talfasion ken. War-lerc'h eo echu. Ok. Ya. War-lerc'h e c'hellez implijout se. Ya. Se zo un talfast en e inox. Evit. Ah, ya, Setu. Ma 'z eus Ah, toulloù evel-se gall a rez lakaat un tamm. Vite. Ah. Eh ba, me blij dit pa chom rodoù, dre jañs. Setu un tamm pe damm, aze eus un toull, ha war-lerc'h e relez Peurlipat. Peurlipat e kaout ur voger brav-tre. Ha bar gegin 'm eus gwelet eus ur voger a zo ru. Ya, neuze ar gegin ez eus un endu douar. Hag un tammig ru eo peogwir douar Redon a zo ru. Ah ya, douar deus ar vro. Ya, setu. Se zo tomm. Ya, setu. Dreistordinal. Ba, Vanessa, merci bras dit. Un trugarez dit. N'on ket deut a-benn c'hoazh de zewel pe de goloiñ ar voger d'un doare propre. Mais quand on bet mon stra de tout se. Merci bras evit an digemer, michañs kenawejal. Ya, kenawejal. Bon, bah, vous pote, kenavo. Kenavo. Kenawejal, tudou. Kenavo.